KI Dirika, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang tamang oras gawa na po kita ni 3 minutos bakalisan alas 9 ni 31 minutos bakalisan alas 9 ni pagkaaga. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa imong nagpapadagos na pandemya, daima nag-uundok sa pagreparo at sa tuyang sa piling partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pilmi sa pagpadangat kan mga kasaralitan. Sa tabang kan mantulinan, ang lima na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-On, bagong gumagabloom. Charm Fat-On, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-On, bagong gumagabloom. Charm Fat-On, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy. Lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya.
White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. The Segura Technological Colleges, Iriga City wishes to inform you of our curricular offering for the first semester, school year 2022-2023. Tertiary programs, Bachelor's in Technical Vocational Teacher Education, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food Service and Management and Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor's of Engineering Technology, Major Automotive Technology, Electronics Technology and Electrical Technology, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Science in Business Administration, Major Marketing Management, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Criminology, Senior High School Program, Technical Vocational and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electrical Installation and Maintenance NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Academic Track, Accounting, Business Management ABM, General Academic Strand, Gas, Humanities and Social Sciences, HUMSS. Enrollment is still going on for both senior high school and college. Classes start on September 5, 2022 for college and on August 22, 2022 for senior high school. The learning modality will be blended learning online and face-to-face. For further detail, please call 299-2224 or 299-7434 or personally visit the Registrar's Office of Segura Technological Colleges, Iriga City. Mobile numbers 0921-845-9871 or 0917-883-0109. Website ctciriga.com. Radyo Ronda RPN BZKI Iriga nakikisumaro kag kapiyastahan ina patron kan Bicolandia Nuestra Señora de Peña Francia. Bot naman pasalamatan ang mga mayor na sponsors kan gigibuhon na misa sa Peña Francia sa kapiyastahan ni ina patron kan Kabicolan Miss Nese Pequeña, Toronto, Canada, El Casino Tailoring, Home of Quality Dress, Balatan Camarines Sur, care of Jerry and Gina Basquinias. ASM Farm Water Refilling Station, Zone 3, Salvacion, Pulangi, Albay. Amets Documentation Services, Zone 3, Salvacion, Pulangi, Albay. Sixto Borromeo Jr., Owner, Borromeo Meat Shop and Piggery Farm, Tambo, Buhi, Camarines Sur. Noel Gaspi, Spiritu and Family, Iriga City. The Management of Social Security System, care of Janeth H. Ebringa, Branch Head, San Nicolas, Iriga City. Honorable Anton Paro Baliber, Municipal Councilor, Bulac, Camarines Sur. Nelly Cabarles, Valle and Family, United States of America. Judge Roberto Andalis Jr., San Miguel, Iriga City. Marlon Ampungan, Saudi Arabia. Father Marlon Tibelen, New Zealand. Baao Parish Multipurpose Cooperative, San Nicolas, Baao, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Edgar Umurog, Bahamas Resort, Zone 3, Sagrada, Baao, Camarines Sur. Have a pool party on August 27. Losenia Azur, Vegetable Store and Losenia Refreshment, care of Mr. and Mrs. Cesar and Janet Azur, San Roque, Iriga City. Mr. Armando Valera and Family, Zone 2, San Juan, Baao, Camarines Sur. Owned and managed by Pioneer Vulcanizing Shop, Lavina Adelfa T. Cabanos, San Juan, Iriga City. Mrs. Lalaine Oliveros Marpuri, OCI President, Santo Domingo, Iriga City. Richard D. Sena, Principal, Oliveros College Incorporated, Iriga City. Sa Indo po gabos, bendisyon ang lugod kita, Nina, ang patron kan Bicolandia. Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro.
sa mga gustong mag-upgrade nin cellphone o magbakal nin bagong gadget. Tuyuhon sana ang pinakabagong tindahan nin mga cellphone accessories digdi sa Rinconada. Dumanan ang Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Sa Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories, mababakal ang mga latest cellphone accessories, cellphone housing and case, battery chargers, screen protectors, earphones, headset, Bluetooth speakers, ring lights, flash drive, selfie stick, asin iba pa. Sindaman nagre-repair ng mga laptops, computers, tablets, asin cellphones. Pwede man sa inda magpa-upgrade asin magpa-reformat kan mga operating systems kan sa indong mga gadgets. Kaya day na magduwa-duwa pa, day na magduman sa iba. Digdi ka na sa Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories na makukuha sa Chima Building, Alfiler Street, San Roque, Iriga City. Sa mga taga-Baaw, igwaman si Danin Branch sa Baaw Public Market. Sa mga taga-Nabua, igwaman si Danin Duwang Branch. Ang saro makukuha sa National Highway, San Isidro, Nabua, Camarines Sur. Asin sa Nabua Public Market. Igwapaman sinda nin branch sa Manila City Plaza, 3rd floor, Stall 7, Quiapo, Manila. Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Owned and managed by Camille Lin Sabularse, Gotoman. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Okay, mga tugang Diyos Marhay na aga po sa Indugabos. Aldaw po kita kunyanin na Biyernes. Sa pangalan po ni Karondang Joey Lim, kita po magkakairibanan. June Badong Batan. Ay balata sa technical, yan po si Engineer Giovanni Radibilla. And sa transmitter, yan man si Engineer James Suko. Sa information, yaon si Aldrin Orlanda. And duman sa transmitter, yaon man si Tony Saison. Okay, mga tugang sa ngunyan, aldaw kita ngunyan in Biyernes, traslasyon po duman sa syudad ni Naga. Nakonsain po mga tugang si Ina, dadarahon duman sa Metropolitan Cathedral. Ini po ang pagpuon ka na selebrasyon ka na kapistahan ni Ina. Inang Nuestra Señora de Peña Francia, Ina kan Kabikulan. Kaya duman po sa mga taga Rinconada mapasiring po duman. Oy, ingat-ingat lang kita. Konsain po mga tugang an kadakol na tawo, duman man po kadakol an mga malalain. Day ko mang ginagabos kundi igwang mga malalain na grupo na pinagasasamantala. Kunyari, nabanggaan ka, ito pala may pinagdukot na. Ito pala si sa imong wallet, yauna sa kabot kan iba. Las-las na si sa imong bulsa. Si sa imong bag. Kaya advice niya to diba po sa mga mapasirig po diba sa syudad din Naga, dahil po kita itong magkagnin kadakol na burluloy sa hawak. Itong simple yun sana. Dahil kita magkaagtong bulawan na hikaw. Tatibad ba waraan kita ning talinga.
Dahil kita kaagding bulawan na necklace, itong kwintas, katibaan daan sa tuyang liog, bagut-gutan. Iyan po mga tugang, nagpapatan kita naman sa mga mapasiring sa syudad ni Naga na dae nanggad na magkaagdin na kadakol na burloloy sa saindong hawak. Kung minsan, okay mo ito nga por karon nga Ganyan din ang sitwasyon sa Naga, medyo makulimlim, nagtataga-tirik-tirik ang uran. Ngunyan, apod ang tatulusan sa tuyang field reporters, duman sa sayang location ngunyan, para ma-check ta na sa tuyang preparasyon para sa atyan na traslasyon procession. Pading Rocky, please go ahead. Salamat sa Padidya. Kumusta ang signal Padidya? Ay kagwapo, pare ka ni John Batan. ay pambira. Okay, ninayan ako rin mismo sa Peña Plaza Shrine. Akan sila ni Naga. Nina makihumapot daw kita kung kumusta ang sitwasyon tigtingon niya sa Peña Plaza Shrine. Yaw digyan mga amigo, asiman mga amiga members ka na PNP. Nagpapabantay ka na pati Oden. Sir, maray na agad natin tayo mo sa RPN may designated ka mo. Sila ang designated din daw. Officer, mayo to officer din daw. May kuyan databi, padin siya, may designation na mataram dahil pwede daw magtaram tinda. Baka sa aga mag-unang tinda trabaho. Kung mataram tinda sa and anong oras ba ka muna galit dito?
Nagaling sa inda. Alas 8. Kamu po, kamu may basa translasyon mo niya na hapon. Ayo po. Ayo. Sige, thank you very much. Ito yung lugod ng estudyante. Kana Pilipino, pero school na kaulay ta. Pabation mo pa di, pabation mo sa sendang lugar ta, nagdadangog gantigan sa RPN. Ninabati na kamo duman sa pigahalian daw. May ano po? Mabati na kamo sa ito pigahalian sa pili. May ano? Magbati ka sa pigahalian nito sa pili. Sa DCKI. Shout out. Sa Pili para sa school. Sa mga kaklase ko po. Sa Paet. O sarabay-sabay na kung magkuraw kang Viva la Virgen. Yan. Viva la Virgen. Kaya ito, kapos mo nga kayo ribanan. So, magka-tutorial din na kang Viva la Virgen. Ano po? Magka-tutorial ka mo sa Viva la Virgen. Ina. Dapat testingan pagkurao, makusog-kusog. Pag kung matamlay ta, medyo madbubulay bagayan pa rin Rocky. Medyo nangihiya sila. Ayaw tanan tabayanan ng tigka mo duman sa Iriga City sa DCKI RPN. Kaya dapat makisikisi ang pag-Viva la Virgen! Then, aber daw ini yung mga members ka na PNP. Sir, kumusta po kamo dyan, sir? Maraming mga puti yun, sir. Ano sir po kamo nga halid na ipatura? Hali po kami, sir, sa olatig deploy po kami para mag-ano po. Pagtabang po sa translasyon. Yes, sir. Pila ka mong PNP? Ay, nasa 1,000 plus po kami tig-deploy, 2,000 plus na tig-deploy po. Hali sa Kampo. Yes po. Okay, sir, kamu pala, po sa translasyon, nagang-prove yan, di ako maligtis. Opo. Hanggang po kaming 19 po ata. Para mag-assist po dito sa Peña-Francia po. Okay, thank you very much, sir. Ayan, pare pa yan na mga training na PNP. Nakaulay taso ito mga kuyan na tabi karon ng siya. Pero ano kakasin na magtaram. Tagon mo Agway tabi pa ding June. Okay, tabi, Buki, kuyan, Ano na siya? Din na ano din mo na kadadangog? I-relay mo na PNP. Okay, Pading Rocky, sabi ni Pading John, kung ano da itong enotang report ka subago, kung ito mga da bakunado o nakaboster, anong sistema ang gigibong ka mga PNP para makalaog sa naga? yes, kopya, sabi ni Dr. Pito Borja, tangaling makalaog ka mo digdi sa Naga, daranin do so vaccination card. Dapat kompleto, naka-booster na kamo. And kay po na yun lang yan ipipresent ganing diretso ka mo digdi sa Naga. And halimbawa, mayo ning darami na gibuhon kayan. Halimbawa pa di dara ang card kan sa indang pagkapabakuna, anong gigibong kang health kang naga? Papaulion or dahil sa napapadagoson sa kasentrohan? Na pwede man na paulion, pwede man o kaya man dahil magdago sa kasentrohan ka Naga. Abot mo sabi yung tabi karon dan siya. Pakiabot tabi kay karon dan. Sa pigalataan ko para ko kan na Peña-Francia Shrine, makuha niya to ni na amin try ang niya na pagkaga. Yan ko lang sa tabi karon na siya, ang nasa tuya report, hindi sila kibayubo. Okay, karon dan siya, kadakol ko tang hapot ko, ta abot sabi yun, ang kada sa gate ka Metropolitan na Cathedral or dyan sa may Peña-Francia Shrine, igwa ni mga DOH.
na nakabantay na tanganing daay makalaog si mayo nin bakuna o mayo pang booster siya dahil dyan makalaog sa compound ka nasambit ng simbahan. Yes, tama yan, Pading John. Sa pakipag-ulay ni Pading Rocky Kasubago, sabi niya sa primerong report, yung ang garo, pag malaw ka sa perimeter kang pagpoprosesyon na lalo sa simbahan, may naka-station da dyan in mga DOH. kapupulisan and then to mga medical team and duman ka madadakop kundi sa vaccination mo na makikisusuan ka duman. So, ibig sabihin, gustong sabihin, kung dahil man sa nasigurado na may booster shot an sa imong card, rumayo-rayo na sa naduman. Dahil man actually mahihiling ka pagka-rayo sa dibotis ka man. Basta di ka lang magduman sa mismong area kan ganina. Di, bot sabihin na karundang tiya, an makuko ang limos kan simbahan, mababawasan. Ito naman. Yes, yung mga mayong bakuna, dahil man mga kalimos dyan. Dahil dakol man pa di an naka-booster shot na sa kabakunado sa Naga. An kadaklan man siya ng sinasara digdi, ito bagang mga devotees na hali sa enterong Kabikulan para masecure man ang Naga City na day malauganin virus sakaling igwamanin magluwas. Araw kan mga biyadores. Yan kapos in-screen na para sinda mismo may booster shot an pagbot kan lokal na gobyerno kang Naga sa pamamayo ni Mayor Legasyon tanganing sigurado ang pagprosesyon na mayo talaga nin makakapangulakit dyan. Sigurado ang igwa dyan itong mga nakasyat ni agwa di Pataranta. Ara mo, pag-gaunan talaga ang prosesyon, ang mga biyadores, mouth to mouth na baga. Iyo, talagang garubagan normal na sa inda. Manyan ang mga rason kan mga nagbubuya na yan, kung taano ta perming igwaning nadadakop na nakainom na agwa di Pataranta. Ang rason ninda para ngayon sir na di kami makaparong nin kakaiba kaya kami nagtatagay nin dikit. Agaro yan karundang Charlie. Disinfectant yan sa nguso. Imbis na alkohol na panlait, i-alkohol ang panindaan sa indang hawak. Kaya sarusan ang sabihin ko yan, disinfectant yan sa nguso. Oo. In and out kan sa indang mga hawak, igwanin disinfectant na alcohol. Kaya pwede man, alcohol man baga yan. Yan. Yan naman. Yan mga remedyo baga ni DJ Mandy sa kani Karundang Philip. Karundang Charlie. Dahil lang pag inuman itong sanitizer ko yan, itong bakong alcohol. Igwa kan si Kuyan, perming igwa kan si Lagrimas. Kaya iyan. Okay, Karundang dyan sa Sudad din Naga an Pistugaro kantulo nakakanto. Si Karundang Rocky yaon dyan sa Piña Princess Shrine, si Pading Philip siguro duman sa Tahaw, and si Atiglo duman mismo sa Metropolitan Cathedral. Yes, Pading John. So for the meantime, Pading John, haliman muna digdi sa samuyang kinamumugtakan, pasalamatan niya to sa karahayan buot kan sa tuyang kamugtakan digdi sa base 2. Buot niya itong pasalamatan man ang Sarong Bangi Eagles Club and Sarong Bangi Lady Eagles Club ang saro sa tuyang katuwang para maging magayonan sa tuyang coverage kundian na Peña Francia Fiesta digdi sa Naga. Thank you very much man ki Mr. and Mrs. Si Kuya Mar and Ate Baby Hermosura. Yaman digdi sa kuyang kairibahan si Engineer Abilin Don Toralio and yaman digdi si Inso ang samoyang guwapitong driver. Sabi ka ito, Inso Sumulong Pasqua and Rocky Babes. Ako ba si Karundang Cha? Initial na report dali dito sa Naga City. Over and out. Okay, mga tugang bukan na pinasasagibong
translasyon ano. Pero sa ngunyan pa sana po mga tugang, nagkakaigwa na ng prosesyon ang mga estudyante as in iba pang mga religious group at medyo halawigon po ang prosesyon pero harani man sana maikot man sana ini digdi sa may Peña Francia Avenue, masiko duman sa Sarong Mall, matuo diretso po duman sa Metropolitan Cathedral. Kaya lang sa kadakli po kan nagpapartisipar, maghapon pong ginigibo ang nasambit ng translasyon. Kaya yan po mga tugang ano. Duman po sa mga mapasirig sa naga, warning po kan Department of Health kan siyudad din Naga, si mga mayo po ning booster shot, dahil pong bakunado, dahil po kamo makakalaog sa compound kan simbahan. Kaya sabi ko nga ni kasubago kay Karondan siya, mababawasan so limos. Siyempre, si mga mayo po nin bakuna, yan to sa luwas. Alangan man si kolektor, magluwas duman sa patio. Taday nga ni pinalaog, maluwas lugod sinda. Iyo yan mga tugang ano, mabawas-bawas ang dikit. And sa iba pang mga information pa po mga tugang, iyon na nga na inian na pinagapaabot niya to kasubaggo na dapat kung mapasiring kita sa syudad din Naga, lalo na po kung malaog po kita sa simbahan, aday na po magpirit si mga mayo nin bakuna. And si may mga bakuna man, aday po paglingawan si mga vaccination card. Iyo po pigahagad, duman po sa gate, kan nasambit ng simbahan. Diyan po sa Metropolitan Cathedral, digdi po sa Peña Francia Shrine, siguro igwaman dyan lubid, mayong gate. Mayong gate ang Peña Francia Shrine. Open iyan. Talagang makakalog ka dire-diretso naman sa may pintuan kana simbahan. Kaya lang siguro kinaaganin na nin lubid at tanganing magkaigwanin na magkaigwanin privacy ang mga paturing dyan sa Naga na masungko kiina. Iyo yan ang dapat na ipopaglingawan ining vaccination card. Taday po kamo makakarani kaya inang Peña Francia saka kaya Divino Rostro. Yan po dapat dahil po paglingawan ang nasambit ng mga card stricto po marhay ang Department of Health kan siyudad din Naga sa pamamayo po ni Mayor Ligasyon. Sabi nga ni President Bong, mamamanhid na lang tayo dyan sa COVID. Mamamanhid na lang tayo. Wag na nating isipin yung COVID. Ang isipin natin yung ekonomiya ng ating bansa. Kaya iyon po mga tugang. And igwa na po kita ni 1 minuto makalisan alas 10. Mahanap buhay una kita. Science engineer. Okay. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-On, bagong gumaga-bloom. Charm Fat-On, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-On, bagong gumaga-bloom. Charm Fat-On, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya.
Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa ngaran po ni Congressman Presley De Jesus and sa kanyang bilog na pamilya, kami po minapaabot nin maugmang selebrasyon kan kapistahan ni Inang Piña Francia at El Divino Rostro. Salamat sa gabos. Bida-bidakin! Best friend natin ang mas isuot para ligtas. Ingatan ang kamay maghugas bago pumasok sa class. Sa pila wag dikit-dikit, dumistansya para iwas sakit. Laging open ang window para maganda ang airflow. Ikaw at ako ang didikit, sa COVID di pa tataig. Sa ligtas na pagbabalik, sama-sama maging didikit. Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uundok sa pagriparo, ang satuyang sa tiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaranitan, sa tabang kan mantulina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Okay mo ito kang belta na katarig di sa tuyang programa. Sa ngaran po ni Karuda nga Juwilim na igwa pong importanteng kalakawan. Ang sa tuyang pag-iriba.
And kasi bago po mga tugang istorya ko lang ng dikit na oras. Kasi bago, duman sa multicab, nakasakay ako. Ngunyan, pagabot po digdi sa Maya San Agustin, digdi po sa syudad kang Iriga, may nagsakay na teacher. And napangirit ako dahil lang ako nagparisang naggulom ako. Pagtukaw po mga tugang, bayad. Dahil man lang po nagsabing, makiabot man, tabi man makiabot kaning pamasahe ko ay pambira. Pagtukaw, bayad. Ay, dahil man lang na, ngunyan, tamang-tama po na dahil pa man ako na mamasahe. Pinadagugan ko. Niya ako, madam, makisuyo daw po niya ako kaning pamasahe ko. Ngunyan, napahiling sa kuya so teacher. Duman sa multicab. May sukli na kukuanon. Ay indat, napakakuha kan sukli. Dahil man lang nagsabing, salamat po. O kung dahil man, thank you. Ay pambira niya ako, ginibo ng konduktor sa mga pasahero. Iyan po mga tugang, di ako nagangalas. Di ako nagangalas sa mga estudyante. Kung minsan igwang mga estudyante, na kung minsan iba na po ang modo. Iba na ang modo kan mga estudyante. Inot sa minsan igwa kitang nakakasakay ng mga teacher dahil ko mang ginagabos, pero igwa po mga malalain man ang mga pag-uugali kan mga teacher. Kung minsan iyon na nga nito kasubago, naobserbaran ko na dahil man lang, sige, misis, makisuyo po kaining pamasahe ko, pakiabot man. Dita, pakatukaw do ba sa tukawan? Pamasahe ko. Si Sena nagawgaw, si kapwa niya pasahero, nabako man tong konduktor. Kaya yan po mga tugang, dapat kita, ayaw kita sa public transport station, sa multicab, sa jeep, or sa iba pa, anbas may konduktor iyan. Ang jeep igwaman kung minsan. Kung makikisuyo kita, mapamasahe po kita, so igwaman dikit man lamang na respeto sa kapwa pasahero. Tabi man, makisuyo, kansa pamasahe. Si, kung may susuklian, si uli, salamat po, ay pambira niya ako. Kaya man ang ibang estudyante, di ako nagangalas, ang iba, ang mga pag-uugali, iba na. Iba na siguro. Nakakasakay si ma'am. Nahihiling ninda, ang pag-uugali, kan sendang teacher, na iyo man sinusunod kan mga estudyante. Kung minsan mayo ni modo, ay pambira niya ako. Sala po ang sharing kaya na pag-uugali. Dapat magsain man na public place, dapat kung data may abot, kung igwa kitang aaboton, pero may igwa kitang pakiulay. Tabi man, kung pwede. Kung dahil pwede, pipirsahon mo pala. Iyo yan ang nareparo ko lang kasubago. Duman po sa nasakayang kong multicab. And nagbaba siya dyan sa may sentral. Digdi po sa syudad ni Naga. Kaya iyo yan ang namalisyan ko sa bago. And pero kayan mga tugang, dapat talaga sa unyan kadakol ng pinagbabawal kan gobyerno sa pagkastigo sa mga kaakian. Dahil na pwedeng pakulon ang estudyante. Dahil na pwedeng kuduton. Kan maestro o maestra. Dapat po sa paagi kan tataramon o lingwahe, duman na lang po magkaigwaning respeto na madangog kan mga estudyante. Takan panahon po mga tugang, mayo
ni nga pagbabawal ang gobyerno sa pagkastigo. Dahil po yan pigbabawal. Taano? Istrikto po si mga magurang, istrikto si mga maestra kan panahon. Kaya si mga aki man kadto, pag igwanin na nag-uulay-ulay na magurang, ang aki sa gilid, di nagigirong. Iyo yan po mga tugang ng panahon. Pero mo niyan, nag-uulay-ulay si teacher, si aki yaon man duman, pag aram ang simbag, ang masimbag si estudyante. Kaparehas po iyan sa magurang. Magkasimagurang ang nag-uulay, nadadawog kan aki, aram ang simbag kan aki, ang nagsimbag na suwaki, bako na sumagurang. But sabiyon, nakikisaw-saw na, duman sa ulay, kan dahil man dapat linda na sausawan. Iyo yan ang na medyo malain ngunya na mga panahon. Kanto hilingon sa na an aki, nin matarom na hiling, an aki na hali. Igwa po nin pagkatakot sa mga magurang sa kasatitser, sa maestro, igwa nin pagkatakot. Pero sa ngunyan po, mayo ng pagkatakot. Tano, maski dahil may nahapot, nagsisimbag. Maski dahil mo mang kaipuhan, yaon dyan sa ampangan mo. Nakikidangog man, kan ulay-ulay, kan mga magurang, kan mga teacher, kan mga maestro. O, kaya, iyo yan, si isa yan. Si Cha. Okay. Liwat, apodantan sa tuyang reporter na nagro-rubing niyan, nag-check na kan pag-preparar kan gigibon at chat. Si Seta ba yan na karundang Cha? Si Seta nagro-rubing. Yaw na sa tao, sa Aranida siya kang Kulganti Bridge. Pading Rocky, go ahead. Yes, salamat Pading Cha and Pading June. At yan sa studios kang RPN TCKI. Sa kuyang location, mismo digdi sa Naga Metropolitan Cathedral. Nadadalong dito ang sound. Kalabang bahagian nina. Ikuan nina stage na may nagtatanong na pagkantaki ina. Atin man itibino aros. Yan mga na Divino Rostro atin man kan Nuestra Señora Adi Peña Francia adik di kami karon na dyan karon na nga June may kalabahan kan na Peña Francia mga halin naman sa sentro kan na siyudad kan na Naga kapasirin naman sa Peña Francia naman sa translasyon ang mga tao na yung pabisirin naman sa may simbahan kan na Peña Francia namantang so iba man ang naghahanap na ni na pwesto na papagdalanan sa atin na hapon ang nakabugtagan kan na panahon di sa Peña Francia Michael Ganti Bridge apong mainit dagom ang panahon alagad dahil man naguhulog ang uran ay kuyan man turut tagiti sana. Yan ang naobserbaran niya to. Digdi sa siyudad ka na Naga, particularmente digdi sa may Colgante Bridge, kan Naga, nako na sa pinagkatitistingta ang mga lugar na agian ni Ina atin man kadipino. Rostro takaling akong magpara-wara-wara ang signal sinman na diretso kita na makapagpaabot kan mga impormasyon. At kami pa rin dyan, kaya pa rin June, and sa tuyang report at
digdi sa may Volcante Bridge, Barangay Peña Francia, ini si Rocky Bayubo. Salamat tabi Pading Rocky. Yan tabi Bading June ang mga observation report. Habang naglalako-lako siya. Nagaturutagiti pala na naiintindihan. karon na siya nagtuturutagiti pala diyan sa syudad ni Naga. Iyo tabi Pading June, pon pagkasubagong nag-abot kami, biglang nagwarakan oran, tapos kunyan nagtatagatagiti, magkulimlim an kataasan digdikan, kumbaga napapayo aning makulimlim an kondisyon kan panahon. Pero perti magparalakaw katamayong init digdi. Iyo, tinatawan man ning paborman niya dumas sa mga dibotos ni ina tanganing dahil madisimayo si mga may mga high blood kung sobrang init ay abaana kadakol na didisimayo. Yes, tabi pa din John. Ngunyan, naka-deploy naman ang kabalikat naga chapter, ang direktor kan Bicol kabalikat si Sir Ervin Ayo na iyaw na dyan sa lugar na pinaghahandaan para sa atyan na sabi niya pag alauna or alas 12 poko mas o menos mapuunaan pagluwas kan duwang andas. Ba't mo sabihin tabi karondan siya takan mga nakaaging panahon nagluluwas iyan ang si inang Peña Francia sa kasi Divino Rostro naluwas yan alas 3. hapon na. Ngunyan may nobinaryo ngunyan maluwas. Ngunyan pala iba. Day, gustong sabihin ko, duman sa naman sa preparasyon, baga dyan sa may garo laog kan, Kudal kan Peña Francia Shrine. Yan. Sindaman, si Sir Ayo and company, pati mga kapulisan, naghahanda na sina duman sa pagbubugtagang kaan, andas. Duman sa may, duman sa may patio. Okay. Yan, ang nakadeploy ng ngunyan. Na interview baga kasubago. And then, itong mga estudyantes, police na augmentation force, yara nun 2,000 na pulis ang diyan sa nga na yan. Ay, pambira. Pagkadakol-dakol. Kadakol pala na no. Kadakol day talaga makakaralian mga may mga itom na intensyon. Tama lang ani paning June, sharing sa dati, pag alas 12 puputulunan signal kan telco digdi sa Naga City. Kaya tama-tama ining sa tuyang setup na daramanan ko yan sa pagtesta ini para at dyan kita mawaranin bareta para sa mga tagaring kunada para daong kan RPN. And bot niya ito man pasalamatan ang karahayang buot kan Sarong Banggi Eagles Club. Pag tinagalog mo yan, Banggi Lady Eagles Club. Karon na siya. Saro yan sa Katuwang Tadigdi. Karon na siya. Dagos kan coverage. Karon na siya. Pag tinagalog mo yung Sarong Banggi, ano na yan? Isang gabi. Eagles Club. Yeah. Garo ka na sa maliwalas na pero makulimlim sa Naga ngayon. Iyo. Kumusta kaya mo dyan sa imong panahon? Ang panahon digdi, haros sa kabaing man dyan sa syudad din na Naga, kaya lang ang nakakaiba lang mayong Tagiti. Didi, igwa panaga nakaigwa. Digdi mayong Tagiti, pero malumluman ang panahon. Digdi sa Rinconada. Kung araw ka nahiling mo kayo pa din na ang mga parokyenda dyan, kan mga ito bagang burbanderita sa kaitong pinaggagakot sa payo, tatali sa payo. Itong ribbon. Yan, ribbon, yan. Kadakol na kaya niya nagyayaba-yaba na nagtitienda. Sa mga kalabang kaya ni yung Elias Angeles, igwa dyan, pasiring duman sa may merkado, pasiring duman sa may igwa na nga nito man sa parting terminal, sinubing mi ito kasubago. Okay, yun, yan na muna pa din John, ang mga observation report digdi sa Naga, taat yan, kuyang kita, ma-operate na kita kan sa tuyang full coverage, pag tungtong kan alas 12 hanggang matapos. Okay. Ali digdi sa Naga. Kaya ba si General Abelindon Toralio with Rocky Bayubo and yan man si sa tuyang guwapong driver, si Inso.
And siring man, daraman sa karahayan buot kan sarong Bangi Eagles Club and sarong Bangi Lady Eagles Club. Ini masih karundang cha, back to base. Okay, mga tugang sa kita mga impormasyon gikan po duman sa syudad din Naga. Kaganapan po ka na pag gigibuhon na traslasyon prosesyon at yan pong hapon. Kindi, sabi ko na nga ni, sa kadakli, sa kadakol na mga partisipasyon po mga tugang, hali sa manlain-lain na lugar sa region, nagpuo na po ang paglakaw kan mga partisipantes, itong mga debutos ni ina, si mga estudyante, si mga religious group, nagpuo na pong naglalakaw, pasiring po duman sa Metropolitan Cathedral. Po yan. Si mga estudyante, si mga, lalo na po si mga Catholic school, yaon na po sinda nagpapartisipar kan nasambit ng aktibidad, angon yan pong pagpuon kan kapistahan ni Inang Piña Francia, inakan na Kabikulan. Yan. Kaya lang, ang pinakasentro po mga tugang, duman po sa syudad ni Naga. Kaya si mga, yaon po duman sa Masbate, yaon sa Catanduanes, Alba, Sursugo, Norte, Tamsur, yan po ang pinakasentro dyan po sa syudad ni Naga. Kapistahan kan sa tuyang Inang Bicolandia. Kaya nagkakasiribot po dyan sa PPO. Dyan po sa PNP Naga. Magkasuway man po ini. Ang PPO sa kaan PNP Naga. Nagkakasiribot sinda natanganing maproteher ang mga bisita na mga masungko dyan sa nasambit ng lugar. Si mga debotos, maproteher, mayo man po ni mga untoward incident na habang nagsisilibrar kan kapistahan ni Inang Piña Francia. Yan po mga tugang. Kaya angon yan pa sana, igwa po mga augmentation force, hali po sa manay-ibang ipatura, digdi po sa Bicol Region, yan po dyan sa syudad ni Naga, pasalamatan ta po sinda. Nagtatabang, ang katrangkiluhan, dyan po sa syudad ni Naga. Kaya iyan po mga tugang, dain ang ganda, ang patanid, dain ang ganda, magparadaranin pagka kantidad na 10 pesos, bubut-buton si mga 1,000. Yan po mga tugang, saro yan sa pagkatao mo nin, kuyan, pagkatao mo nin, anong apod ka ni? Pagtao mo nin, garo, tinatawan mo ning, kuyan, tinatawan mo nin pagkakataon, si mga snatcher, si mga holdupper na iningay makwarta, kantidad 10 pesos, binurubot-bot kaya si mga 1,000. Saro yan mga tugang, sa dapat day po kita magdaranin na pagkadakol-dakol na kwarta kung kita man makwarta. Kung igwa kita mga alahas, nung kita magsulot din pagkadakol-dakol na alahas sa satuyang lawas, tatibaan, si liog ta magutgutan, ta si Nikles, si rinabnot na. Si Talinga na may bulawan na hikaw, napaknit na si Talinga, ta interest si bulawan na hikaw. Day po kita kayan. Dapat maging simple sana kita. Day ta pagtawanin motibo, yan, motibo pala si termino ka ito. Day ta pagtawanin motibo, ang mga mararaot na elemento. Diyan po sa syudad ni Naga. Sa syudad po, mga tugang ni Nagal, magsain man na lugar, pag igwaning kapistahan, matao kanin motibo.
Day mo man aram na igwadyan snatcher. Day mo aram na igwadyan holdapper. Day mo aram si kataling mo pala snatcher na. Tinawan mo ning motibo, naghahanap sa dayan nin pagkakataon na makabuelo senda. O kaya dahil na po yan, paghahalaton na matawan tanin motibo ang mga mararaot na elemento. O si mga maharali man sa araw, asigura dahil paglingawan na ang bintana nakabukas. Taan mga akyat bahay, iyo na sanayan ang hanap-hanap. Ha? Iyo na sanayan ang hanap-hanap. Kaya, yan po mga tugang, si mga mapa-sharing po sa syudad din Naga, dapat, iyo yan ang sa tuyang nga gibuhon. Nanggad na, pasiguro pirme, sabi nga ni, aliwalas, pierde. Pierde ang aliwalas, tano. Dahil mga yan mga yang bunon, mga yang makukua, o kung ano na si kaldero nindo, kaano na si bagas nindo, o paano na, o maski yan dikit na kantidad, kaipuhan sa pang-ural daw, pirdi ka mo. Siyempre, hinabon si sarong sakong bagas, o si kabangang sakong bagas, o mahipos na naman kamo, nin bagas. Pero kung pasigurohon an sa indong harong bago ini bayaan hilingon si mga lak kung ini nakalak, and then si bintana isarado, si bin switch kan kuryente i-off, natangani po mga tugang pasiguro amo iyo yan kung minsan, yaon ka mo sa tahaw kan kaugmahan, igwa na palang insidente na nangyayari duman sa indong residensya. Iyo yan ang medyo makatiritreste. Kaya, makaiwas, kan sharing kaya ng mga bagay, ibaba, i-off, si min switch, kan sa indong kuryente, si bintana, ilak, isarado, si pintuan, ikandado, si Edo, dyan sa luwas, bantay. Pero, igwaman mga, kuminsan, bahugon ta ngayon ng Edo, taning day magbatok. Tangani ngayang makabilo kita. Kaya, iyan, an Edo, nasusuhulan naman. Nasusuhulan naman na Edo. Nababahog na baya. Siyempre, ang Edo, habang igwanin na pigkakakan, dahil mariparo. Maski dahil bisto si tao na yaon duman sa iya nga pinagababantayan, dahil po mabatok, pano singuso kan Edo. Iyo yan. Kaya, bako sa pag promote, dakulang pong bagay ang CCTV. Dahil mo malagayan ang CCTV, kabain ka na Edo, nan Edo pag pigbahog mo, dahil na yan makahol, dahil na yan mabatok. Pero ang CCTV, habang yaon ka sa sirkulo, kan CCTV, nahihiling ka, duman po sa monitor. Ano man ang sa imong pinagigibo, mamumonitor ka. Kabaing po yung kasudma. Kasudma po mga tugang natsimpuhan ko dyan sa PNP Baaw. Mala. Igwada ang subuot nagbabariwas nin mga sabon. Mga sabon. Pero agaro nagkaigwa ning komosyon. Nagkaigwa ning problema. Ining nagbabariwas nin sabon sa si customer. Mala ta nagpang-abot. Si Saro, garo may dugo. Nagkarambula. Yaon po sa ipaturangon niyan kan PNP Baaw. Si mga dayo. Nakihumapot ba na kita kasudma? Ano niya ako, sir? May permit to operate po kamo.
kumbaga titinda ka munin na sabon. Sabon. Ang sabi kitong saro, wala po. Sabi ko dapat igwa ka mo kayan. Magrani ka mo dyan sa licensing, maghagad ka mo nin permit to operate kan sa indong negosyo, taka mo naglalako digdi sa banwaan kan baaw, and apera kayan kamo dayo. Hali pa po mga tugang sa Bulacan. Alagad po naka-star po sinda nag-arkila ni harong dyan sa may Buhi, Camarinesor. Nakaabot po duman sa baaw, kasudma. Iyon na tang problema. Nagkaigwaning komosyon ang nasambit ng mga paratinda sa pag-ultanan kan customer. Kaya dapat stricto man kung kita malako kan mga produkto o kita sarong negosyante na ang produkto ta kaipuhan ipaglako na madayo kita sa sarong lugar, an inot po mga tugang magkuha kita ning permit to operate. Duman po sa licensing kung saan man na LGU. Tayan po mga tugang ipipresenter yan nindo, pag igwaning mga barangay official na stricto, ahagadan po kamukayan. Pagday ka mo, nakapahiling ka na sambit ng pinagahagad ka na mga barangay official, pwede po kamong ipa-call up, ipa-upload duman po sa PNP. Tayan, protection man iyan kan mga constituentes sa barangay, dahil ko man sinasabi na marao ta elemento, proteksyon siya na po yan. Kung marahay ang kaisipan, katuyuhan, kan sarong negosyante na naglalako, madulok po dyan sa nasambit ng LGU o Local Government Units sa licensing. Tangani po, maraman ta mapirma dyan, igwa dyan pipirmahan si COP. Mapirma dyan si Mayor. Dyan sa permit to operate na yan. But sabihin, mayo ka mo din intensyon kung ano pa man. Talagang manegosyo. Kaya yan, saro yan sa mga pinagpapaabot na tanganing maaraman kan iba pang mga negosyante na may mga negosyong aroganikan naglalako, dahil na po kita maignorante. Takon hagadan man kita nin papel na permit to operate, igwa kitang ipapahiling. Siyempre, tatawan man kamukan mga photocopy. Tatawan man kamuning photocopy kan sa indong leader. Okay, mga tugang, igwa na kita nin 45 minutos sa makalisan alas 10. Kuya una, sa ito yung mga nagkapira mga hanap, buhay. Was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong Ivory. Pangalan po natin. Ako si Naldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng Ivory? Dati ako cook, then diabetic ko. Tapos hindi na ako malabo ng mata ko din. Lagi na witry ng mata ko. So dahil pala sa diabetes. Narinig ko ng Ivory, try ko. Ilang bulan, hindi may ng mata ko. Ikikita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng Ivory. Salamat sa Ivory. Kayo din, may limas mata. I-try nyo ang Ivory. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy!
Hey! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko to result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Magdyan na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarami na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saon. Terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo ng schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagiramdom, hali sa DOH Bicol CHD. Ang Radyo Ronda RPN DZKI Iriga nakikisumaro kang kapiyastahan ina patron kan Bicolandia Nuestra Señora de Peña Francia. Bot naman pasalamatan ang mga mayor na sponsors kan gigibuhon na misa sa Peña Francia sa kapiyastahan ni ina patron kan Kabicolan. Honorable Sal Fortuno Jr. and Family, Vice Governor, Province of Camarines Sur. Honorable Vic Ramos, Vice Mayor, Bato Camarines Sur. Iraga Eagle Club, Eagle Aris Hermoso, Club President, Tags Original Online Shopping. Mr. and Mrs. Jose Abinal Santiago Yang, Nabua, Camarines Sur. PSMS, Edward Arnel Dakara and Mrs. Annalyn F. Dakara, Pili NPS and Bonneville Garden Homes. San Nicolas, Iriga City. Cherry Fresh Purified Alkaline Water Refilling Station, care of Miss Cherry Culiada, Zone 5, Buensitia Street, San Francisco, Iriga City. Zion Hotel, Masoso Spring Resort, Iriga City. Cheryl A. Moran of Cheryl Beauty Salon, San Jose, Iriga City. Honorable Edsel Di Maiwat, Vice Mayor, Iriga City. Ariel P. Blanco, Market Officer, San Francisco, Iriga City. Belen Lying In Clinic, Baao, Camarines Sur. Owned and managed by Honorable Councilor Gali Bayos. Mr. and Mrs. Andres Acacion Jr. and Family, San Francisco, Iriga City. Lucky Best Enterprises, Iriga City. Dina H. Buro, San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Almonte, San Vicente Sur, Iriga City. Buracan Sariles, PNR Site, San Francisco, Iriga City. Managed by Joanne Marie G. Vera. Oralios Funeral Homes, Mr. and Mrs. Joe Manrique Oralio Proprietor, San Isidro, Iriga City. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, care of Arnel and Helen Tan, Proprietor, San Miguel, Iriga City. Maria Leonora Casiao Periabras, Nabua, Camarines Sur. Iriga Joe Hardware and Auto Supply, owned and managed by Engineer Michael and Gigi Ngo, Iriga City. Doce Ibarreta Amance, House of Representative, Quezon City. EA Saludo Construction and Supply, Zone 1, San Agustin, Iriga City. Owned and managed by Mr. and Mrs. Eddie Saludo. Councilor Alden I. Gagliarte, Nabua, Camarines Sur. Nenita Marmol Gregorio, Carcedonia Street, San Isidro, Iriga City. Management of Philippine Coconut Authority, care of Mercy Salazar. Branch 2 Manager, San Isidro, Iriga City. Nakings Pole Water Refilling Station, care of Ani Baracena Bagaporo and Family, Proprietor, in front of San Isidro Elementary School, San Isidro, Iriga City. Barangay Kagawad, Chris Ablan, San Jose, Baao, Camarines Sur. Punong Barangay, Ani H. Olea and Council, San Juan, Iriga City. Dr. Dennis Romeo M. Berinya, Medical Surgical Ambulatory Clinic, number 333, San Nicolas, Iriga City. Engineer and Mrs. Pobleo E. Cortez and Family, and Engineer Ives Igana Cortez, Iriga City. And Honorable Nikki Lagrimas Katimbang, Iriga City Councilor. Sa Saindo po Gabos, Diyos Mabalos. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat-Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot.
Charm Fat Corn, bamong kumaka-bloom. Charm Fat Corn, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa badog ang pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy. Lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Okay mo ito ng Bel talaga tayo gusto yung programa. Igawa na po kita ng 4 minutos antes mag alas 11. Patapos na po kita. Okay mo ito ng Kairibanan. Ako po si June Badungbatan. And sa information, kaibanan ta si Aldrin Irlanda and sa technical, si Engineer Lagrimas. Kasubago pag-una ako si... okay. Felix Lagrimas yan. Una ako si Juaner de Villa. Si Felix Lagrimas pala. Ang kaibanan taon yan. And duman po sa syudad din Naga, kaibanan taman duman si Chat
Naturalio and natulo na field reporter niya to naman siya karundang Rocky, karundang Philip, and karundang Atiglo. And buwan sa mo yung special coverage kana kikibuho na traslasyon na prosesyon naman po sa syudad ni Naga. And